Iran le Israel kanei tat kamei ganv azuh khou hei pam diangliangmei akhat sw bam khwan e, ngangloupui bam akhat swna kanei hei close sw hakna bam khwan e. Kage na naimei tei supply sw kari, kage na naimei tei information share sw karina diang hakna latsina sasuailou phung thena, kumna zangzangna sana sa nimei tei sina sa tow makna kalam thu lat sasuailou e tu tei anei hei pam kai phung e twna chakhwang sw karina tingkum azuh hei lungc bam khwan e tei Iran le Israel kanei. Mi hei 20th century tuang pary e. Samei kiu thu 1948 khou ruina 1979 phou. Tiki thu pam diangliangmei hei zauczih liangmei tuang enemy tabui thiak khou sw tat katuang cho hei the. Heikumna Iran le Israel kanei hei pam diangliangmei khou ruina tabui thiak khou hei zauczih liangmei enemy hei sw tat kan tuang cho twmei tuang pary e asei tuang video hei kaguayna A to Z hei salou puni. Tabui thiak khou kanei hei enemy guan kan tuang cho twmei tuang pary. Neih khat nungc ti hei Israel le US kanei kariuna bomb kaimei lam thu nuclear bomb kasiamh pat re twmei zaeng na de. Tiki thu kanei enemy sw bammei hei tabui zaeng cho twmei thu ai salou mak ge. Mi tuang video khou hei kaguayna salou puni e. US ti hei Great Satan kawlou e, Israel ti hei Little Satan kawlou e, Russia ti hei Lesser Satan twna kawlou e. Thow rui cho Iranmei tuang Supreme Leader Khomeini. Heikumna Khomeini ruina ni Israel ti hei cancer tuang sw twna kawlou e. Ataw ataw kanei hei enemy sw tanpui tang. Kumna 2017 khou hei digital clock samei thu gari akhat hei Palestine khou lingthau runa 2015 gay khou ruina kahowna tingkum 25 lungc khou hei Israel ta sw kasi khang, Israel ta swmut khang, Israel samei hei laganv khang twmei tuang plan e. Mi tuang gari loumei hei, mi tuang gari hei countdown de hei ti ta, countdown kakit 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 25 years tang rap pui ganv khou thu, 2015 khou ruina 25 years tang pui ganv khou thu Israel samei hei laganv puni the hei the. Tabui sw tin cho ta pui ganv khou hei Khomeini le Khomeini tuang government bangc khou hei Israel ta tabui thiak thulou cho ta pui ganv khou hei Israel hei cancer tuang suzam akhat di the hei the. Cancer tuang suzam akhat di the. Heikumna Islamicmei tuang country azuh Middle East khou naimei bam khou hei daipat ri puni the. Heikumhmei zaeng khou ruina mi hei daipat ri mak khou hei mi tuang cancer tuang suzam samei kiu thu Israel ta katumna laganv no hei ti ta. Tiki thu aniu hei mi ta laganv ngammei tuang pang ganv mak ge, pumtan khat sina mak ge. Kalam dok khou tei Westmei tuang support ni kazauh e. Heikumhmei zaeng khou ruina kachaeng akhatna thu na e, tabui cho twpui ganv khou hei nuclear bomb kasiamh ngana Israel rauna khou tei cancer tuang suzam khou tei pakeilou la cancer tuang suzam hei mut the. Kumna mi tuang cancer hei, mi tuang cancer tuang leina hei Middle East khou hei chaipat ni thu mak khe hei the. Heikumna kaniw rana nganvna hei sa di tu e. Aniu hei nuclear bomb kasiamh bammei hei ramhbaihmei khang ramh mak ge. Israel ti hei samei thu mi tuang cancer tuang suzam hei laganv khang twmei tuang plan de twna kaniw rana nganv hei sa di tuina. Kum tina the neih khat nungc tei US le Israel kanei kariuna nuclear bomb hei Iran khou kasiamh e twpui zaeng khou ruina bomb kai bammei tei. Kalam thu Iran ruina bomb kasiamhmei tuang objective samei thu plan tamhmei hei ramh khat sina mak ge na, Israel ta thunmut khang, mei tuang cancer tuang su tei thunmut khang twmei tuang foreign policy na si Iranmei tuang. Kumna Iran tuang missile Shahab-2 khou hei tabui ilou bo, tabui ilou bo twpui ganv khou hei mi tuang missile kahak khou hei Israel must be wiped off the face of the earth. Kandih khou ruina Israel ti hei swmutlou kho, laganlou kho twmei tuang slogan hei ni mi tuang missile khou hei ilou e tei, mi tuang missile tuang bomb khou hei. Kumna Iranmei tuang Army Aviation Museum khou tabui ilou bo twpui ganv khou hei Death to Israel samei tuang latkaeng ni ilou e tei. Kumna 2019 khou ni akhat hei missile khou display sw pui ganv khou tabui ilou bo twpui ganv khou hei mi tuang missile kahak khou hei Israel hei tingkum panguh lungc khou hei howdat ni thu mak khe aniu hei twmei ta ilou e tei 2019 tuang missile exhibition sw pui ganv khou hei. Samei thu missile display sw pui ganv khou Iranmei tuang fighter jet aircraft khou ken tabui ilou bo twpui ganv khou hei Down with Israel twna ilou e tei. Hei the sw bammei thiak de Israel le Iran kanei hei enemy sw tanpui tang hei. Heikumna mi tuang video khou hei tabui thiak kanei hei enemy sw tei katuang cho, tabui thiak khou hei kamei hei zianna bammei tei zauczih tei kun tuang cho. Kumna asei tuang video hei kadai swna mi tuang lam khou hei. Heikumna Israel le Iran kanei tuang hei relation lam hei asei kaguayna A to Z hei kathay zauc khou. Mi hei mpeyna interesting swmei tuang e. Tabui swna Khomeini ruina, ramei tei Khamenei ruina, US ta, Israel tei, Russia tei hei Great Satan, Little Satan, ramei tei Lesser Satan twna kaulou tuang cho, ramei ki tei cancer tuang sw twna Israel ta akumhmei thiak khou, tabui thiak khou kawlou tuang cho twmei lammei asei e kaguayna zauc kai zauc khou. Mi tuang lammei next by next sa kai mak khou hei Israel le Iran kanei hei nuna mak bammei tuang lam hei summary swna salou ni e. Kanei hei nuna mak bammei hei kalam hei akhatna nai, centre swmei lam, main swmei lam, mei kiu thu tabui cho twpui gan khou hei Zionism. Mi tuang zaengna khou ruina problem azuh hei multiply sw pat tuang de. Samei kiu thu problem hei dai pat tuang de. Zionism samei tabui cho twpui gan khou hei 20th century khou hei Jews mei nunc hei Europe khou bam e, kandih kun padeih khou bam e. Kaniw ti hei lay riu the, kaniw ti hei swrui sw tiat the, kaniw ti hei discriminate sw the, persecution sw the. Example samei gan khou Hitler ruina Jews mei nunc tei 6 million swrui e twmei tuang pau ni chu e, hei tu Holocaust twna kaw e. Heikumna Jews mei nunc hei mpeyna important swmei nunc de, ravchap khou bam nuh e, history khou, Bible khou ruina. Heikumhmei zaeng khou ruina kaniw zat khang hei homeland tii mak nuh mak ge. Kaniw zat khang hei homeland tii mak nuh mak ge. Homeland tii mak nuh mak ge twmei tuang movement ta tabui kaw bo, Zionism twna kaw e. Heikumna kaniw tuang homeland hei tabui twn tii khou cho twna kathay kathay pui gan khou e, mi tuang Jews tuang pupouc lungcloupui bam nai twna sa e. Mi kiu thu tabui twn cho twpui gan khou Israel khou e tei. Mi ganv khou tei Israel twna sa mak ge twna sa e, Palestine twna kaw e tei. Heikumna Europe khou bam bammei tuang Jews mei nunc, kandih kun padeih khou bam bammei Jews azuh hei Israel khou tei guang dahanpui ta ri the, samei thu Palestine khou tei guang dahanpui ta ri the, kalam thu mi bam khou tei kapu kapouc nunc lungclou e twpui zaeng khou ruina. Kaniw hei guang dahan nimei kiu ni na thu million million de guang dahan nimei hei. Million million guang dahan ngana khou tei Palestine khou tei bam bammei tuang, Palestine mei tuang Muslim mei nunc, Arab mei nunc azuh hei lakhs lakh ti hei kathau ganv patpui ta ri the, kalam thu Jews mei nunc khang hei homeland tii mak nuh mak khe twpui zaeng khou ruina. Heikumna 1948 khou hei Jews mei nunc khang hei homeland tii the, khoutei ridai ni sw the. Heikumna Palestine mei nunc azuh hei, Palestine mei nunc hei Muslim mak khwan e, mei ganv khou tei Arab twna ni kaw e. Kaniw hei refugee sw tut the, lakhs lakhs refugee sw the. Israel mei khang sovereignty tiipui zaeng khou ruina, samei thu kaniw khang independence tiipui zaeng khou ruina. Khoutei mi khou ruina sin de problem pat bammei hei, mi tuang Zionism tuang movement khou rui sinna problem azuh hei multiply sw pat tuang e. Samei thu khou ruina towsai padat, towsai padat bam tuang e problem azuh hei. Heikumna tabui nungc ni sina Iran mei tuang supreme leaders ruina Israel sovereignty tii bammei ta nuh mak ge, mi hei fake de, illegitimate de, hei de. Hei akhat ruina tabui cho twpui gan khou e, sw bammei guay hei ramh khat sina ramh mak ge. Western mei tuang idea sin de, US tuang idea sin de, hei de. Heikum twmei thu West ta ni tabui nungc na sina Iran mei hei nuh mak ge na se. Gay the, kum ta ataw thu next by next detail kei ru kho. Kaguayna first khou thu ancient ganv khou hei Israel le Iran kanei hei tabui relation nai bo twmei ta katina zauc kho. First khou thu Babylon mei tuang guangc Nebuchadnezzar hei Jerusalem le Judah ti hei destroy sw the. Kumna Solomon ruina kasiamhloumei tuang ravkai tini sw tuai ngana Jerusalem khou bammei or Judah khou bammei tuang mansei azuh ti hei nimna Babylon tu phungc guang the. First khou thu ataw Babylon ta bammei tei Iraq e, aniu thayrou nimei ruina. Mi tuang Iraq samei bam, samei thu Babylon hei kanakna bammei ganv khou hei Persia mei tuang guangc Cyrus the Great sameipu ruina rih kaina mi tuang Iraq ram hei, samei thu mi tuang Babylon lam hei Persia mei tuang empire bangc khou bamna Persia mei ruina guangc sw the. Ai kalat tu sa kumna Israel mei azuh ti hei Judah khou ruina nim guangna, Judah khou ruina, Jerusalem khou ruina nim guangmei tei Babylon khou bam the. Ataw thu tabui sw kanta tabui ganv khou hei Persia mei tuang bangc khou bam the. Kalam thu Babylon ti hei Persia mei guangc ruina rih kaina, rih ngamna, kandih sinpui zaeng khou ruina ataw thu Persia mei bangc khou ri the. Persia tw bammei hei Iran ta sa tuang e, kaganv khou ta thu Persia sa e. Heikumna ataw hei Iran khou bam bammei tuang mansei azuh hei Persia mei nunc de, Iran sa ni, Persia sa ni, akhatna de. Kumna ataw thu mi tuang Babylon hei Persia ruina kandih khou sin the. Mi Babylon khou the Jews mei nunc hei zu bam bammei hei. Heikumna Judah khou bam bammei Israel mei azuh, Jerusalem khou bam bammei Israel mei azuh ti hei tabui kaw bo tabui ganv khou hei Jews twna kaw e. Judah samei hei tribe akhatna de. Tiki thu Israel mei tuang tribe thu lu kanei bu nai tuang e na ni. Tiki thu lu thu maan ta kan thena. Jerusalem pang mak khou, samei thu Jerusalem ta Nebuchadnezzar ruina capture sw mak khou, rih kei mak khou hei Israel samei capital Samaria ta thu rih kei tang kan the. Ataw Samaria thu Israel mei ni kazat kazatmei mansei azuh hei mix sw tang kan thena. Kum timei thu kaniw ta thu Jews twna kaw dat nuh mak khe na se. Heikumhmei zaeng khou ruina Juda khou bam bammei tuang mansei azuh Nebuchadnezzar ruina capture sw bammei tuang mansei azuh ta tabui kaw bo twpui ganv khou hei Jews twna kaw tuang e. Gay the, kummei tui tei ataw Iraq ta guang dat ru khou, Iraq ta bam bammei tuang Israel hei zumei tei ataw thu akum kan ta Persiamei ruina rule sw the, samei thu Iran. Iran ta bammei hei Persia ta re. Rey khou tu thu Persia kaw tina, ataw ruina Iran kaw tina. Mi tuang lam hei Bible khou, Isaiah khou, Daniel khou, Ezra khou, Nehemiah khou, Chronicles khou, ramei tei Esther khou hei irau e, mi tuang Bible book khou hei. Mi tuang book guay ruina samei thu Jewsmei nunc hei Persia khou bamlou khwan e. Jewsmei samei thu Israelmei nunc ta. Tabui swna Israel sa mak tuang twpui ganv khou hei Juda khou bammei lang twna sa tina se. Nebuchadnezzar ruina nim guangmei mansei azuh Babylon khou lou kamei mansei guay hei Juda khou ruina guang dimna de. Kum tina kaniw ti hei Jews kaw tuang e. Tabui sw din cho twpui ganv khou hei Israelmei tuang culture Judaism chap chana than thiak tat bammei hei khoumei mansei tana di the. Tabui zaeng khou ruina kabam gui ta dam ke baihmei nunc guay tu mix sw ngam khou the, asan sa tu phungc tat ngam khou the, tabui zaeng khou ruina. Heikumna Israel, Jews, Hebrew samei hei tabui cho twpui ganv khou hei Israel samei kiu thu Abraham tuang taw Jacob ta sa tuang e. Jacob tuang nickname hei Israel twna kaw na. Heikumna Jacob tuang taw guay, Jacob khou ruina patmei tuang kikta mansei guay ta tabui kaw bo, Israel twna kaw e. Heikummei tu tei Hebrew samei thu tabui cho twpui ganv khou hei Israelmei nunc ruina sa bammei tuang lat ta Hebrew twna kaw e. Example sa pui ganv khou hei aniu hei Rongmei the, Rongmei lat, lat ta Rongmei sa ding chu ni. Hei kumna Jewsmei nunc, Israelmei nunc sa bammei tuang lat guay ta tabui kaw bo, Hebrews twna kaw e. Akhat ruina Jews samei thu tabui cho twpui ganv khou akra sa kumna Jews thu Juda khou ruina guangmei mansei guay na twna sa tuang e. Kalam thu baih baihmei tuang tribe 10 tu guay thu mix sw ngam kan the, than thiak thiak ta mak khe. Tiki thu Juda khou thu culture hei than thiakna tat bam e. Kummei zaeng khou ruina mi lang twna Jews twna sa pui tuang e. Tiki thu Jisu Khrista ganv khou thu Levi, Benjamin ta nganv hei tikazauh e. Heikumna hei nana mak ge, Judaism tuang ravchaptatmei guay ti kan hei Jews twna kaw e. Jisu Khrista ganv khou thu ataw nganv kumna kaw e. Kumna The Book of Ezra samei thu Bible tuang book thei rayna Cyrus the Great samei Persiamei tuang guangc, samei thu Iranmei tuang guangc ruina Jewsmei nunc Babylon khou bam bammei tei, samei thu Iraq khou bam bammei azuh ti hei Jerusalem tu tatna nangniw ravkai tei kasiamh ta tho twna order pat ri tei. Jerusalem tuang ravkai Solomon ruina kasiamh bam loumei ti hei sw pang kamei thu Nebuchadnezzar tuang guangc ganv khou sw pang katuang e na. Kaniw ti hei capture sw pui ganv khou hei. Kumna mi tuang temple hei, mi tuang ravkai hei kasiamh thau datmei hei 46 years, tingkum 46 bu rui gay lai twna sa na ni. Mi hei kasiamh tho twna order tiiloumei hei first khou thu Cyrus rui e, mi tang Darius rui e, mi tang Artaxerxes, Persiamei tuang king rui e, samei thu Iranmei tuang king, Iranmei tuang guangc rui e. Hei sw bammei hei tabui ganv khou cho twpui ganv khou hei Jisu Khrista gang mak khou tingkum 500, 600 gatpui ganv khou e twna sa e. Mi ganv khou kiu Jewsmei nunc, samei thu Israelmei nunc hei kaniw tuang culture hei chap chana tat bam the twna sa e. Samei thu Judaism tuang ravchap hei chap chana tat bam the. Takumhmei confuse ta bam nuh e. Judaism samei kaba tabui cho twpui ganv khou Judaism samei thu ravchap zanc de. Christianmei nunc thay khang e, ramei tei thakumhmei history pak katumhmei thay khang e, non-Christianmei bam nuh e, Christianmei bam nuh e. Bible khou book hei panguh nai na ni, first five book nai na ni, Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy. Mi panguh ta chap chana tat bammei nunc, mi panguh tuang book hei chap chana tatna piuna bammei tuang ravchap guay ta tabui kaw bo twpui ganv khou hei Judaism twna kaw e. Heikumna mi ganv khou kiu Judaism tuang ravchap hei chap chana Persia khou hei tat bam the twna sa e. Thow thow cho follow sw bammei hei Persiamei mansei ra makmei Jewsmei nunc Persia khou guang bammei nunc tiki thu kabam sa tui tei Iraq khou Persia ruina conquer sw pui zaeng khou ruina Persiamei tuang empire the twna laalou tina re, kaling tui tei Iraq de, ataw ataw swna. Kumna Babylonmei tuang guangc Nebuchadnezzar ruina Jerusalem khou ruina, Juda khou ruina mansei azuh tei mi tuang Babylon khou hei nim guangmei tuang mansei lakhs lakhs hei Israelmei kaguay dana mei na Judamei mansei, Judamei mansei tana dina. Ai khou hei Juda sa pui ganv khou hei Jerusalem tini sa puni, Jerusalem hei tabui cho twpui ganv khou Judamei tuang capital ta tina si. Heikumna Solomon ruina kasiamhloumei ravkai ni mi tuang Jerusalem lungc khou nai tuang. Heikum tina Juda rui Jerusalem sa pui ganv khou hei akhatna de. Baih baihmei tuang tribe tu tabui thangc tak ta, tat kan tha twpui ganv khou hei mi tuang capital hei Samaria twna kaw e. Mi kiu thu Jerusalem kaidai pang mak khou, Jerusalem ta Babylon ruina capture sw mak khou, Nebuchadnezzar ruina capture sw mak khou hei Assyria ruina capture sw tang kan the. Heikumna mi tuang Samaria tuang kaidai samei thu Israel tuang capital khou hei zat baihmei kazat kazat maansei thay ta ngam makmei tuang zat zat azuh hei nim guangna katuang dalou tamei thu mix up sw ngam kan the. Gyan ta dam mak khe. Israelmei tuang tribe lu ni nim tei ngam kan the. Thow thakumhmei cho, akumhmei ta cho, akumhmei ta cho twmei thay dei ngam mak khe. Mix sw kan the, heikumna maan zut kan the twna sa na. Kati tina mari nai bam e tiki thu, mei e twmei ta khaklang pat dei ngam mak khe. Heikumna the lost tribe theory samei hei nai katuang e, thukumhmei history kathaymei nunc ariu khang e. Tiki thu, than thiak thiakna nai bammei thu thow cho, Judamei maansei na. Judamei maansei tana di the twna sa na ni, than thiak thiakna kaniw tuang tribe di the twna than thiak thiak thaymei hei. Heikumna Christianmei nunc thay ranv khang e. Mi tuang ravkai hei kasiamh dat tho twna Cyrus, Darius, Artaxerxes ruina order pat the. Kumna Jerusalem kaidai kasiamh dat khang hei duguang dat pui ganv khou hei, Jewsmei nunc hei kaniw khat sina culture maan makna, ravchap maan makna, identity maan makna, entity maan makna, than thiakna guang dat han e twna sa na. Heikum twna kaniw rui thu than thiakna Jews twna lou the. Kumna Persiamei tuang guangc Cyrus ruina, Israelmei nunc guay hei tat dat tho, nangniw tuang ravkai kasiamh dat tho, nangniw kandih tho twna order pat pui zaeng khou ruina, Cyrus, Persiamei tuang guangc Cyrus samei thu Iranmei tuang guangc Cyrus ti hei ravchaptatmei guangc twna kaniw hei thuaclou the. Kaniw ti hei mpeyna chakhwang swlou the. Mi lammei thay ni e tu tei Bible khou Ezra samei book khou tei pa di tho, kaguayna nai ngam kan tuang the. Heikumna Nehemia le. Heikumna mei tuang temple, mei tuang ravkai hei second temple kasiamh pui ganv khou hei kasiamh luaimei khou ruina Bible theirayna Cyrus hei mak rey kan the. Heikumhmei zaeng khou ruina Darius the Great samei Persiamei tuang guangc samei thu Iranmei tuang guangc hei guang dat the. Heikumna mei tuang ravkai hei kasiamh luai tho, kasiamh chapchana complete sw tho twmei tuang order hei kei dat the. Heikumhmei zaeng khou ruina Bible theirayna Haggai le Zakaria kanei hei mei tuang taanv taanv khang hei in charge swlou e tei. Kanei hei prophets de, amuh daihmei de twna sa e. Heikumna Esther tuang book, Bible tuang Esther tuang book theirayna Xerxes the Great samei Darius tuang na Persiamei Iranmeipu guangc sw bampui ganv khou hei Esther ni mi ganv khou tei Jewsmei akhat swna Xerxes tuang queen swna bam e twna sa e. Mi ganv khou tei Haman sameipu hei Israelmei guay ta ramei tei Jewsmei guay ta swluai khang hei plot khat rei kasiamh pat tei, trick akhat rei kasiamh pat tei. Tiki thu mei tuang trick hei Esther ruina thay pat rey twmei thu, kamei ruina Persiamei tuang guangc samei thu Iranmei tuang guangc Xerxes khou tei hei request sw pui ganv khou hei nuhlouna Israelmei guay sa khou tu Jewsmei guay ti hei swluai makna kan patlou kan e twmei zamh naina. Mi kaba kiu thu Israel le Iran kanei hei close friend bam khwan nina ni, tei kamei ganv khou Bible tuang history zauc pui ganv khou hei Israel le Iran kanei hei Israelmei tuang twna pui samei thu Jewsmei tuang twna pui kahak hei Iranmei tuang guangc tuang now sw kan dina. Heina ramh makna Haman ruina plot swloumei tuang, Haman ruina plan swloumei tuang, Israelmei guay ta swluai da kho, ramei ta Jewsmei guay ta swluai da kho twloumei tuang plan tanganv hei latganv nganvna Israelmei guay rui kan pat dat kan dina si. Heikumhmei zaeng khou ruina Jewsmei nunc samei thu Israelmei nunc hei Holiday of Purim ataw phou hei ngak bam e twna sa e. Mi kaba kiu thu Iran le Israel kanei hei mpeyna mari nai de, gay de sa nuh e. Thidauh, thidauh ancient ganv khou Jisu Khrista gang makpui ganv cham pary e mi hei. Kummei tu tei tabui thiak khou hei kanei hei enemy guay kan tuang cho. Tabuina tanc khuaylou tina kanei hei zauczih tei kan tuang cho. Next by next kai puni e. Akala tu sa kan kumna Iran le Israel kanei hei tabui swna nuna mak bam tuang cho twpui ganv khou hei main tuang centre tuang problem thu ramhna mak ge, Zionism zaeng khou rui de. Mi tuang Zionism movement sinsw nganvna Middle East samei kiu thu Islammei tuang kandih the twna ning bampui bam khou ti hei Israelmei tuang kandih kasiamh thau rap pui ganv khou thu cancer tuang su hei chapat tuang the, suzam hei chapat the, mi hei cancer di the, mi hei daic pat puni the, thow tuang help khou ruina Westernmei tuang help, Westernmei tuang dominance, Westernmei tuang control, colonization khou ruina daic pat puni the, mi suzam twna samei ta ai sa tang kan the. Heikumna katumna mi hei laganv lo, tabui ruina laganv cho, nuclear bomb ruina laganv e twmei ta ai sa tang kan the. Hei ramh e ataw hei next by next interesting swmei hei kai puni the, mi lam ni ataw hei step by step hei breakdown sw kai puni e. Mi mak khou hei Israel le Iran kanei tuang relation hei gaymei ram hei sa rey khou Jewsmei nunc hei kandih kun padeih khou hei kabam kathuicna khou hei kaniw ti hei persecute sw the samei pau hei nai the. Heikumna aniu thei Hitler ruina Holocaust sa bammei tei ni, samei kiu thu Hitler ruina 6 million duguay hei Jewsmei nunc ta swluai e bammei tei ni. Kumna kabam kathuic khou hei Jewsmei nunc tei hei rai riu the twmei ta nai the. Heikumhmei zaeng khou ruina Europemei nunc tuang plan the. kadai swna Britain khou ruina kahow tuang e na ni. Heikumna UN, United Nation ni mi ta thay the. Jews mei nunc ti hei kakandih akhat kasiamhlou mak nuh mak khe, kaniw ti hei sw mak nuh mak khe twmei ta rui da. Heikumhmei zaeng khou ruina kaniw kanei kabam akhat tiilou mak nuh mak ge. Tiki thu kaniw tuang origin thu tabui cho Israel ruina si. Tiki thu ataw taw thu Israel ta tabui kaw bo, Palestine twna kaw tuang si. Ataw samei thu 2026 khou rangmei samei thu kaganv khou ta ni tingkum 1000 guay hei Palestine twna kaw bam e twna sa na. Heikumhmei zaeng khou ruina Special Committee on Palestine samei hei form sw the United Nation ruina. Mi khou hei 11 members nai the. Kumna study sw pui ganv khou hei last khou hei Palestine samei hei tabui nungc na sina swbak pat mak nuh mak khe. Kalang akhat ruina Jews mei nunc khang, kalang khat ruina Palestine mei nunc khang hei ti da. Heikumna mi tuang plan hei members tachat ruina, ai members lu kanei bu nai sa ding cho, members tachat ruina support swlou the. Members kathumhmei oppose sw the. India ni oppose sw the. Samei thu India ni nuh mak ge, Palestine le, Palestine hei swbak nang e. Kumna Iran ni nuh mak ge, swbak nang e. Kalam thu katun ti hei Iran khou hei guangc khat sw bammei nai tei kazanc ruina Mohammad Reza Pahlavi twna kaw e. Kamei ruina samei thu mi hei Palestine hei bakpat kan e tu tei rih sw tan bam kan e di the, kin kin hei rih sw bam kan e di the, thak dat ni tuang mak khe hei ti da. Ai kala tu sa kan kumna Jews mei nunc khang hei kaniw kun padeih chai tat kamei nunc khang homeland kabam akhat khou tii mak nuh mak ge twmei tuang movement, twmei tuang theory ta tabui kaw bo twpui ganv khou hei Zionism. Ataw mi tei Palestine swbak khang bammei kian Zionism tuang theory thei rayna re. Palestine swbak khou bammei hei tabui cho twpui ganv khou akala sa kumna part akhat ruina Jews mei nunc hei country azuh tu ruina guang puni the, migrate tat sw guang puni the. Heikumna mi tuang Palestine kalang khat hei Jews mei nunc bam kandu tho hei na si. Kumna kalang khat ruina Palestine hei bam kandu tho mei zatmei da. Kumna last khou hei mi tuang Palestine samei hei country kanei hei swbak pat the. Kumna Israel samei tuang country hei form sw the. Ataw thu Israel hei independence hei phang the. Mi hei kadai thu Western mei tuang country azuh tuang support re. Plan kahowmei, idea kahowmei ni Western tuang idea e. Britain ruina kahow tuang e, mi tang US ruina kadai swna support swlou tuang e. Mi tuang idea hei United Nations Security Council khou phungc thau tuang e da. Thow tuang committee bangc khou twpui ganv khou hei Special Committee on Palestine tuang committee bangc khou e. Mi tu nuh makna Iran mei nunc 1948 khou hei gaanv ching tamruh lu gei protest sw tei. Kazi makdekna, lwm makdekna Israel le Iran kanei hei May 1948 khou hei friend hei mpeyna diangmei akhat sw the. Kumna Muslim mei tuang country khou hei Turkey hei first swna Israel hei chap chana independent tuang country ri the, sovereign state ri the twna recognize sw the. Second ruina Iran ruina recognize sw the. Kumna mi ganv khou ti hei Israel ruina ning e samei thu Iran hei Arab mei tuang country ramh mak ge, Turkey ni ku ramh mak ge, Ethiopia ni ku ramh mak ge. Heikumhmei zaeng khou ruina Arab mei tuang country thu atuang enemy swna bam e. Tiki thu Iran thu Arab mei tuang country ramh mak ge. Kumhmei zaeng khou ruina Iran ti hei aniu hei close friend swna advantage la mak nuh mak ge twmei ta nai. Mi tuang theory hei David Ben Gurion samei tuang Israel tuang Prime Minister ruina phungc thau tuang e. Mi tuang theory tabui kaw bo twpui ganv khou Alliance of Periphery twna kaw e. Mi tuang theory ruina samei tabui sa cho twpui ganv khou hei Middle East khou hei non-Muslim, Middle East khou hei Arab tuang country ramh makmei ti hei aniu hei friend sw mak nuh mak ge hei the. Kalam thu Israel hei Arab mei tuang country tuang enemy na. Kumna Israel le Iran kanei hei enemy sw mak khou hei Arab mei tuang country azuh re enemy sw rei na. Kummei tu tei Arab mei tuang country samei thu thow thow cho twpui ganv khou hei Middle East khou bammei, Africa khou phou bammei tuang Muslim mei tuang country guay, Arab mei lat samei guay ta sa tuang e. Tiki thu khou hei Turkey kazauh mak ge, Ethiopia kazauh mak ge, Iran kazauh mak ge. Baihbaihmei guay thu Arab mei tuang country sin the. Mi nunc tuang group le twna enemy hei sw rey bam khwan e na, Iran le Israel enemy sw mak khou tabui zaeng lat tha hei kian hei ni ramh baihmei na mak ge, Zionism zaeng khou ruina de. Kumpui zaeng khou ruina Israel le Arab mei tuang country le rih marak marak sw tina. Example sa pui ganv khou Egypt le Israel, Iraq le Israel, heikumna Lebanon le Israel, Hezbollah ta bammei ta ni. Heikum bam tuang the. Mi ganv khou tei kiu Israel le Iran thu friend sw bam di he. Iran le Israel kanei hei mi ganv khou tei kiu Arab le Israel kanei enemy sw bammei ganv khou tei kiu Iran le Israel kanei hei friend sw bam e tiki thu kaguayna thu friend sw mak ge. Karhap khou ti hei ravchaptatmei nunc, Muslim mei tuang ravchaptatmei nunc azuh thu Israel ta nuh mak bam khwan the. Kalam thu Palestinemei nunc refugee azuh, Palestinemei nunc azuh ta thau ganhpui zaeng khou ruina, kalam thu Zionism zaeng khou ruina. Chichi ataw aniu thay ring the, monarchy bangc khou, guangc bangc khou hei Iran le Israel kanei hei best friend hei sw bam e tiki thu, government sin makmei nunc azuh, Muslimmei ravchaptatmei nunc azuh hei bam e na. Mi nunc guay hei Israel ta tabui nungc na sina nuh mak ge na, kalam thu Zionism zaeng. Plus kalam thu Zionism khou ruina Israelmei ta independence tii the, heikum khou ruina Muslimmei nunc azuh, Palestine khou bammei Muslimmei azuh, Palestinemei tuang Muslim azuh hei refugee tiguatlou the. Heikumna kaniw ruina ningmei thu, hei nunc guay ta protect sw khang hei aniu tuang duty e twna kaniw la tina si, mei nunc tuang group, ataw ataw government sin bam makmei nunc group, samei thu kaganv khou ta government sin bam makmei nunc group, Israel ta nuh makmei nunc tuang group hei government khou sin pui ganv khou tina Iran le Israel hei enemy guan nimei hei. Kumna 1979 khou hei Iran khou revolution dahmei pana mei tuang guangc tuang dynasty tei laganv the. Heikumna ai khala ta sa ding cho, Muslimmei nunc ravchaptatmei nunc tuang group hei government khou sin the. Mei thow cho first khou sinmei hei 1979 khou Khomeini, kamei hei supreme leader hei sw di ci. Kamei hei government khou sinpui tang samei thu supreme leader khou sinpui tang thu Iran le Israel hei enemy chap chamei guan kan tuang e ta. Kaniw tuang group hei Iran le Israel kanei hei monarchy bangc khou, guangc bangc khou hei friend sw bampui ganv khou ruina kaniw thu Israel ta zauczih bam tuang the, tiki thu kaniw hei government sin makpui zaeng khou ruina ramh sw ngam mak khe. Tiki thu ataw thu kaniw hei supreme leader khou sw the, government khou sin the, ataw thu Israel le Iran kanei hei enemy siangmei guan kan the. Heikumna ramh akhatna sa dei khou, Arab le Israel kanei hei tabui swna nuna mak tuang cho Zionism zaeng khou ruina twmei lam katina sa dat zauc khou, Iran le Israel kanei hei friend sw bampui ganv, samei kiu thu Iran le Israel kanei hei enemy sw makpui ganv khou Arabmei tuang country nunc ruina Israel ta nuh mak ge na, tabui swna nuh mak tuang twpui ganv khou hei Israel ruina Palestine ta la e. Heikumna Palestinemei tuang mansei azuh hei lakhs lakhs lakh hei kaniw ti hei kabam bai ta du galu rin e. Heikumna Israel le kasiamh thau e tabui zaeng. Mi hei sw thaumei hei Israelmei tuang idea na ramh mak ge, tiki thu Westernmei tuang idea de, Europemei tuang, Americamei tuang idea de, kaniw tuang idea ruina mi hei phungc thau tuang de. Heikumna zaeng khou ruina Israel tei sinsw kana Westernmei tuang culture, religion kazat kazat katuna phungc guangna, mei tuang Muslimmei tuang identity azuh, Muslimmei tuang culture azuh hei swmhan nuh e tabui zaeng e. Kalam thu niw thay e, culture, religion, identity hei Muslimmei le Westernmei tuang identity le pura bai dina, kaniw tu Muslim the, kumna Westernmei ni tu Christianity the, kumna kaniw hei, kumna kaniw tuang ideology ni mpeyna baina. Kumna akhat ruina Israel ta kareng bammei tabui sw tin cho twpui ganv khou Arabmei tuang country azuh ruina Israel hei Jerusalem kaidai ta kaniw hei capture sw tuang, Jerusalem kaidai ta la tuang. Heikumna Jerusalem kaidai khou hei Muslimmei tuang mosque samei thu Muslimmei tuang rav kalummei kai daihmei nai tei, mi kiu thu tabui cho twpui ganv khou Al-Aqsa samei Muslimmei kai, Al-Aqsa samei nai twna sa e, mei tuang mosque hei. Heikumna mei tuang mosque hei Islammei khou hei, samei thu Muslimmei khou hei, Muslimmei tuang ravchap khou hei thaliangpui bam kathumh tamei the hei ti da. Kanei thu Mecca le Medina, Mecca le Medina ring ne. Akhat ruina mei tuang Al-Aqsa Mosque Jerusalem khou naimei hei ti da. Mi tei thau ruina taw tu control sw kan ta, Jewsmei nunc ruina control sw ka ti ci. Kum twmei thu khat khat zauc, Arabmei tuang country guay, Muslimmei tuang country azuh hei mi bam khou tei thaliangmei bam the twna kaniw laa bammei tei Israelmei nunc ruina laa kan the, Jewsmei ruina ataw tu control sw kan the. Kummei tu tei kaniw hei mi hei ravchap bam akhat the twna kaniw thu pap chap chana count sw bam tuang e na. Mi ti hei mi maka meiram ruina control sw e ti tei tabui nungc na sina nungaina dam e na. Heikumhmei zaeng khou ruina Arab le Israel kanei hei nuna mak ge twpui zaeng khou ruina Arabmei tuang country ramh makmei Iran, Turkey, Ethiopia kaniw ti hei pam sw mak nuh mak ge. Tabui khang information laa pat laa kari khang, rammei tei help sw kari sw kara khang. Kumna Iranmei tuang guangc Mohammad Reza Pahlavi tuang monarchy guangc bangc khou hei Israel le Iran kanei hei pam gayna friend swna, close swna bam khwan e twna sa e. Kumna Israel le Arabmei tuang country azuh le rih sw tei 1967 khou hei mi hei nizing charuk lai twna sa e. Heikumna mi tuang conflict khou hei Israel ruina West Bank samei hei laa the, East Jerusalem ni laa the, Jordan tuang country khou ruina. Heikumna Gaza Strip le Sinai Peninsula samei hei Egypt khou ruina labak pat the. Golan Heights samei hei Syria khou ruina labak pat the. Mei ri tang hei Iran ruina Israel khang kage naimei tuang thaudui azuh gay gaymei hei supply sw ti tei. Heikumna Israel ruina ni tabui weapon gay gaymei, kachu kalai gay gaymei Iran khang hei supply sw ti tei. Kumna khoutei thaudui pipeline akhat nai twna sa e. Gulf of Aqaba khou ruina Israel thau kan pana, mei tuang pipe hei Israel pun kan pana Mediterranean Sea khou ku tangna Europe thu ta tang nuhmei tuang thaudui pipe akhat nai tei. Mei tini Israel khou Iranmei tuang thaudui hei tikan tikanna langguan ta re twna sa e. Karam thu Iran le Israel kanei hei friend sw bam timei tho. Heikumna military luan khou sa pui ganv khou ta ni kanei hei Project Flower samei hei 1977 khou ruina 1979 phau hei kasiam tau e tei. Mei tuang project hei kanei hei joint swmei the. Joint military project the. Kanei hei kariuna sw tuang the. Iranmei rui Israel tuang hei. Heikumna mei ruina tabui khang cho ta pui ganv khou hei missile hei gaymei kasiam thau khang twmei tuang project e tei. Kumna mei ganv khou kiu lat sa suailou pung e, lat sa laalou pung e twna chikchinna, chakhwang sw karina, zauzauna swna bam e twna sa e kanei hei. Lat sa hialou mak khang, sa tuanlou mak khang, kalam thu kanei hei close friend sw bam timei thu. Tiki thu agak liangmei thu khou tuang tabui cho ta pui ganv khou hei, ravchaptatmei Islammei khou hei, Muslimmei khou hei ravchaptatmei maansei azuh nai tei. Kaniw tuang ravchap chap chana ta bammei tuang maansei azuh nai tei. Mi nunc hei Arabmei tuang country khou hei Muslimmei nunc tabui thiak sw bam bo twmei tei, Muslimmei nunc adih kam ryanra bam bo, adih kam nungai bam bo twmei tei zaucsinna bammei ganvsak nai ta pui za re Iran khou hei. Ai khala tu sa kan kumna Iran le Israel kanei hei guangc tuang rule bang khou hei friend sw bam e tiki thu Muslimmei nunc, ravchaptatmei nunc, kariaktatmei nunc hei kalang khat nai Israel ta nuh makmei samei ta ni. Mi nunc group Iran khou government khou sin pui ganv khou thena Iran le Israel hei nuh mak nimei. Kumna 1949 khou Iranmei ravchaptatmei Muslim khou chap chana kachap, chaptatmeipu hei West Bank khou hei neih khat hei kuay gang zauc di tei. Kazanc ruina Ayatollah Mahmoud Taleghani twna kaw e. Meipu hei West Bank khou kuay gang pui ganv khou hei Palestinemei nunc hei refugee bam bammei azuh ta how di tei. Lakhs lakh refugee bam bam tei how pui ganv khou hei kamei hei mpeyna nungaimei khe twna sa e. Katuang ta Palestine bam bammei azuh hei Muslimmei nunc de. Kumna kaniw hei akumhna refugee guay kan tuang cho ta pui ganv khou hei West Bank khou hei Israel Arab tuang ri 1948 khou ri sw sa ding cho, Six Day War samei ta ni khra rui sa kamei ta. Mei ri sw khou ruina Israel ruina mei tuang West Bank ta keila katuang Jordan tuang country khou ruina heikum twmei thu Palestinemei nunc guay hei nangniw hei mei bam khou bam di tho, pak tho twna Jericho khou rui thay mak khe, Hebron khou rui thay mak khe, pak tho twna twmei thu kakai khou ruina pak ngamna kakai karau makna refugee guan dut bam tuang. Mei bam West Bank khou tei ataw hei Palestinemei nunc hei refugee lakhs lakh bam bam twmei thu meipu Iran khou rui guangmei Mahmoud Taleghani sameipu hei mpeyna kalung kabiu the, ryanra the, kamei nungai mak khe. Khou tu rui kahaw katuang the. Khou tu rui kahawna 1950s, 1960s khou hei Taleghani sameipu Muslim khou kachaptatmeipu akhat hei Palestinemei ta help sw kho, Palestinemei ta support sw kho twmei tuang kahaw the twna sa e. Heikumna ai khra rui sa kan kumna mei hei tabui effect cho ta pui ganv khou hei Zionism tuang effect da san di se. Hei guay hei Zionism tuang movement khou ruina pat tuang na Arabmei nunc tuang country guay thu Israelmei nunc guang lap pui ganv khou hei nuh mak bam tuang the tiki thu Iranmei nunc thu mei tuang, meipu tuang West Bank tuang visit khou ruina kahaw katuang e. Israel ta kareng how ta kamei hei. Akra rui sa kan kumna Iranmei tuang guangc Pahlavi sameipu rui Israel le kanei hei mpeyna relation gay e, mpeyna help sw karina bam e kanei hei. Heikum bammei ti hei Taleghani, Ayatollah Taleghani sameipu ruina mpeyna criticize sw e. Tabui swna Israel ti hei pam sw bam tuang chuni twna kamei hei nungai makna sw de. Kumna khat ruina Kashani sameipu kan Iranmei tuang government ruina tabui swna Israel ti hei sovereign state di the, independent state di the twna akumhna recognize swlou tuang chuni, recognize swlou tuang chuni twmei ta nungai makna sw de. Heikumna 1967 khou hei Six Day War Arabmei tuang country rui Israel le rih sw tanpui tang hei kamei hei Palestinemei nunc ta, Palestinemei nunc, West Bank khou bam bammei nunc, rammei tei Palestine khou bam bammei nunc azuh tei kha khang ruina phan hei raise sw thau the twna sa e. Heikum pui ganv khou hei Iranmei tuang government ruina kaluang de, tabui thiak cho sw bammei hei, kaniw sw bammei hei tabui thiak cho. Kumna Islammei khou five pillars kapang khou nai bammei akhat zakat samei hei charity tuang taanv e, mi hei Palestinemei nunc khang tii thau how the. Kum timei thu 1970 khou Iranmei tuang government monarchy bangc khou, Pahlavi bangc khou hei, heikumhmei tuang Palestinemei nunc ta kha khang fundraising sw bammei guay tei thek tho twna tithaklou the. Kumna ataw kungliangmei hei tabui cho twpui kan khou hei, Khomeini hei Palestinemei nunc tei mpeyna zian ni tei. Kumna kamei hei Pahlavi tuang dynasty tei mpeyna criticize sw the. Kumna kamei thei Israel hei Pahlavi dynasty Iran khou rule sw bammei tuang supporter daihmei the twmei ni kamei hei thay the. Khomeini sameipu the Iran khou hei dynasty, Iran khou hei guang sw bammei kazanc ruina Pahlavi ti hei latganv ana kamei supreme leader sw nimei hei. Kumna Iran khou first supreme leader hei Khomeini ni ta puni e. Samna sa pui kan khou hei problem pat bammei guay hei tabui cho twpui kan khou hei, Jewsmei nunc ruina country azuh tu guang dai ngana Palestine sw bak pana Israel khang hei country ti e, sovereign state ti e twmei tuang problem na de, mi khou ruina pat diam sin twna ram guayna. Heikumna Israel ruina Jerusalem kandi, Jerusalem lai, West Bank lai, Gaza Strip lai, tabui twmei tuang problem na de. Samna sa pui kan khou hei Israel hei country akhat hei ti e, Westernmei tuang baanc kazauhna twmei tuang problem na ataw hei daic liang bammei hei. Mi khou ruina ram guayna multiply sw pat tuang de problem hei. Kumna last khou hei Iran le Israel kanei hei enemy daic liangmei sw punina mi zaeng khou ruina. Tabui movement bangc khou cho twpui kan khou hei Zionism. Kumna ataw thu Iran khou hei revolution hei daihmei pat the. Tabui tuang aim cho twpui kan khou hei, ataw phungc bammei tuang dynasty, Pahlavi dynasty, Iran khou hei phungc bammei tuang guang tuang dynasty hei katumna thek tho, ganv tho. Kumna Islamic Republic of Iran samei ruina government kusin ta katu tho twmei tuang demand ni da, mi tuang protest khou hei. Heikumna mi tuang protest khou hei successful swna tabui sw the, mi tuang Pahlavi dynasty hei kai the si. Akumhmei ganv khou cho 1979 khou. Heikumhmei zaeng khou ruina ataw thu thau ruina kapi sin tat pan tha. Mi tuang guang hei sw taanpui tang thu Iran hei Israel ta kareng daihmei mei akhat sw the. Israel le Iran kanei hei relation gayna bammei tuang official relation azuh guay hei, official statement azuh, state tuang institution azuh, kage naimei guay ti hei cut off sw tut the Iran ruina mi tuang guang kandih sin taanpui tang. Kumna ataw hei thau ruina guang sw tha twpui kan khou hei guang tu ram mak ge, tiki thu Supreme Leader Khomeini sameipu ruina kapi kusin the. Samei ki thu government kusin the. Kumna meipu kahak hei Ayatollah Khomeini ruina Israel hei Islammei tuang enemy di the twna declare sw the. Kumna Israel ti hei Little Satan twna kaurou the. US tw ruina Great Satan kaurou the. Kumna Soviet Union tw ruina Lesser Satan twna kaurou the. Tabui sw twna kamei hei mi heikumhmei zanc thualou tuang cho twpui kan khou hei, first khou thu US ta sarei khou aniu thay e, Western tuang country US ruina Israel tuang lam hei tiirou the, kanu tuang baanc kazauhna Israel ti hei independence tiirou the, United Nation ruina ti tuang de tiki thu kaniw tuang kapi sw bammei hei US ruina. Heikumhmei zaeng khou ruina Khomeini ruina US ta Great Satan hei kaurou the. Tabui sw din cho twpui kan khou hei kamei ruina lwmmei kandih khou hei corruption pat bammei azuh tuang hei kabam hei US khou rui the. US khou ruina ram guayna pat tuang rana di the. Heikumhmei zaeng khou ruina Great Satan twna kaurou e. Tiki thu list by list nai, tabui swna kau tuang cho twpui kan khou hei, number one khou thu US ruina country karau karauna ta sinsw kana, sinsw kana kamei ningmei twn tei titalou e. Hei ti ta Iran khou hei ai karalou sa ting cho dynasty akhat nai bam ning e. Iranmei tuang guang ni US tuang support kazauhna kamei ningmei ti khou titalouna, kage naimei, Iran khou kage naimei tuang thau dui bam nuh e, kage naimei tuang puat guay hei kamei hei katwn tei how pat khang, samei thu kamei hei katwn tei katina thiam pat khang, sut kasut pat khang twmei tuang idea hei nai e. Kumna country kazat kazat, country karau rauna, country azuh ti hei kamei ruina heikumhmei thiak khou sinsw e. Mi hei corruption tuang bam akhat the, hei ti ta kamei lwmmei hei number one the. Number two ruina tabui swna Great Satan twna kaurou tuang cho twpui kan khou, America hei culture tuang poison de hei ti ta. America hei Muslimmei tuang culture, tradition, religion ravchap tuang poison de hei de. Akumh tina cho twpui kan khou hei Americamei tuang movie, Americamei tuang film, music, ramei tei Americamei tuang value guay hei satanic sin de. Americamei tuang film khou hei Western tuang film, modern the twpui zaeng khou ruina punpiu bam nuh e, ramei tei kaniw tuang lifestyle bam nuh e, music bam nuh e, azuh ruina Muslimmei tuang mansei azuh tei tibiang nuh e. Kaniw ravchap tatna bammei ti hei, kaniw hei tradition hei gayna tat bammei ti hei, hei tuang movie, hei tuang film, hei tuang music, kaniw tuang value, kaniw tuang lifestyle ruina, ravchap luan khou ruina azuh hei tibiang pat nuh e. Hei di da, heikum twmei thu America hei culture tuang, tradition tuang, religious tuang poison akhat de. Hei de. Kumna thakumhmei music khou interest naimei nunc thay khang e. Guns N' Roses, 1980s khou ruina kazanc tatna bammei tei ni. Example sa khou Bryan Adams, hei na ma, Eagle tuang band, Metallica tuang band, band hei zumei kazanc tatmei guay hei America khou ruina sinna pat rina si. Mei ganv khou hei, kummei nei ruina government sin makpui ganv khou sini, America khou hei band kazanc tatmei azuh hei nai bam tuang the, Beatles bam nuh e, Eagle bam nuh e, Scorpion bam nuh e, Guns N' Roses, hei na ramh Metallica kanu hei. Kummei ni ruina government sin makpui ganv khou ruina concert swna sin diam bam tuang di da. Mei ta kaniw ni how pui za di the. Heikumna akhat ruina aniu thay e, Satan ruina mansei azuh ta thiam gana simei taanv nu khang hei thiam e. Hei di da. Hei tarap lamna US ruina Muslimmei tuang country azuh tei paisa ruina thiamna kamei kahawmei ta titaanna, meic baihmei ta tibiak ngam e. Hei di da. Kamei kahawmei ta taanv nu khang ruina Muslimmei tuang country tuang leader nunc ti hei syan ruina thiamna, lammei tei kaniw tuang power ruina kathiam gana, thiam gana US ruina kahawmei tuang titaanv e. Hei mei ruina kaniw tuang ravchap khou ni tibianglou e, kaniw tuang country mei mansei ta ni tibianglou e, kaniw tuang leaders ta ni tibianglou e. Hei di da. Heikum tina USA ti hei Great Satan twna kummei ni ruina kaurou tuang si. Hei tei ravchap zaeng rui the, kaniw tuang culture, tradition ta sw kasi ngam ban the. Ramei tei Western dominance samei ki thu, Westernmei tuang culture, tradition, religious, ramei tei idea kaza kaza rei mi tuang Middle East mei tuang country khou hei kaniw ruina chap chana dominance sw pan the. Samei thu singgu guang ban the, colonization sw guang ban the, control sw guang ban the. Control samei thu, pumtan ruina makmei ni culture luan khou bam nuh e. Aniu taw hei India khou aniu hairstyle bam nuh e, sam punpiu bam nuh e, hei control sw ngam tina thau ruina control sw tuang, West ruina control sw tuang si. Punpiu the, pheyban the, sam the, ramei tei aniu tuang marriage tuang thiak, now suatmei thiak na phau e, Westmei tuang control di tina, Westmei tuang thiak ina mi hei tabui cho, cultural hegemony, hegemony. Kumna mei tuang kabang bi ta tabui cho ta pi ganv khou hei Zionism da san di si. Kalam thu US ruina station swlou nuh khang, US ruina Middle East khou sin nuh khang hei Israel khou ti hei center station sw e. Hei di da, Zionism ta kareng bammei hei ram guayna Zionism khou ruina pat tuang sin dina. Mi ta Iran ruina tabui nungc ni sina rani mak tuang, Iran na ram mak ge, Arabmei tuang countries azuh nganv hei mi ta rani mak tuang si. Hei di da, heikumna ataw ruina Great Satan lam ning tira, akumna Little Satan hei Israel ta tabui swna kaurou tuang cho ta pi ganv khou, Israel hei tabui cho ta pi ganv khou hei US mei tuang power, US mei tuang ngam tuang extended sw pat din the. Hei di da. Israel hei nai bammei hei tabui khang tabui sw tina cho ta pi ganv khou USA nai tina nai dim de. Hei di, kamei lwmmei thu Satan tuang na hei kapu nai tina nai tuang de. Kamei mak ge tu tei, US mak ge tu tei Israel ni nai ni thu mak ge. Hei di. Heikumna Israel ta sinsw gana katun tei US military base sibai kem gay gaymei kasiamhlou e. Heikumna Middle East khou hei, heikumna Islammei tuang country azuh khou ti hei Israel khou hei sibai kem gay gaymei kasiamhlou gana Israel, Islammei tuang country azuh ti hei dominate sw sw e, control sw khang sw e. Hei the. Heikumna US ruina Israel ta sinsw gana Israel kandih hei kasiamhlou the. Heikumna Palestinemei azuh ti hei diu ganlou the. Mei hei ramh khat sina mak ge, Muslimmei tuang community, Muslimmei tuang zat azuh ta attack sw tuang de. Thau ruina cho, US ruina thau ta sinswna, Israel ta sinswna. Hei de, siang sai tu tei mi tuang lam ataw Israel bam bammei hei Palestinemei tuang de. Hei di da kamei lwmmei hei. Heikum tina Little Satan twna kaurou tuang hina si. Sw bammei guay, Israel sw bammei guay, Israel na West Bank la the, West Jordan la the, ramei tei Palestinemei ta rih kei the, refugee hei zu pat the, tw bammei thau ruina cho ta pi ganv khou hei Israel ri de tiki thu thau tuang bal ri cho, thau ruina katiulou tun cho ta pi ganv khou hei US ruina swlou tina de. US tuang bal kazauhmei tu tei hei guay hei taanc pey ngam ni thu mak ge. Heikumhmei zaeng khou ruina Israel ta sinsw gana hei zu hei taanc pat tuang de. Heikumhmei zaeng khou ruina Israel ti hei Little Satan twna kaurou tuang. Kalam thu Israel hei Islammei tuang enemy daihmei akhat bam put the. Kalam thu mi tuang Middle East khou hei Muslim sin dina si. Tiki thu khou ti hei Jews, Christian nai bammei hei Israel khou na dina. Kummei zaeng khou ruina, Israel zaeng khou ruina Muslimmei tuang community azuh e kasi puni the. Example sa khou, ai kara ru, ai ni khat kara sa kumna Jerusalem, Israel ruina keila the. Jerusalem khou ti hei Al-Aqsa samei tuang mosque gaymei nai. Mi tuang mosque hei Arabmei tuang country azuh ruina, Muslimmei azuh ruina, India khou bam bammei tuang Muslim nganv ruina, mei ti hei thaliangmei bam hei third tamei the twna laa bam tuang na si. Tiki thu meic gay ruina control sw bam de. Kummei tu upai mak khe na. Kummei zaeng ruina Muslimmei guay hei Israel ta kahaw hak ni tuang mak khe na ni. Kalam thu, kalam nai tina. Kumna ni tuang idea hei tabui cho twpui kan khou, Satan sinsw bammei tuang kaba kiu thu, katuang followers nunc guay hei chakchin o. Sam kaba kiu thu, aniu taw sw bammei tuang ri hei nthanmei tuang ri de, simei de gaymei tuang ri de hei di da. Mi hei compromise sw nuh mak ge. Kumna aniu thei devil le, simei le, Satan le aniu hei negotiate sw nuh mak ge. Heikumhmei zaeng ruina aniu hei fight sw nina de. Tiki thu khou hei kazi madak dak Iran le Iraq tuang ri hei sw the. 1980 le 1988 khou hei. Mi hei Iraq le Iran ri sw pui kan khou hei Israel ruina khusw khulai azuh gay gaymei hei Iran khou zuanlou e. Mi kaba kiu thu Israel ruina Iran ta support sw bam de hei the. Khomeini ruina kazat kazat tholou bam sina Israel ta. Kalam thu, kalam thu Israel ruina ning e. Arabmei tuang country azuh ta support sw khang tuang thu, non-Arab, Arabmei tuang country la makmei Iran ta support swmei ruina gay the twpui zaeng khou ruina Iran ta kumna support sw e. Kage naimei tuang khusw khulai azuh hei Iran khang support swna, Iran ni ngamchang the, Iraq tuang ri khou hei. Tiki thu ataw hei 1989 khou hei Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei, Saitawluan 28 February US tei Israel kanei hei strike sw pui kan khou swluai kamei pu hei ataw thu government khou sin ta puni the. Heikumhmei zaeng khou ruina kamei hei Israel ta cancerous tumor samei kaba kiu thu cancer tuang suzam twna kaurou e Israel tei hei. Mi hei katumna laganv nina re. Mi hei laganvmei tu tei mi tuang cancer hei daic thau puni the hei the. Aniu thei cancer hei katinna kadum nianna khou ruina laganvlou mak ge tu tei spread sw pat nuh e hei di da. Spread sw patna cancer hei form sw pun the chap chana mi pum guay. Hei tei kumna mi tuang Israel nianna hei cancer tuang su kummei akhat the. Mei hei daic thau puni the, daic thau mak khou hei katumna laganv o hei di da. Katumna laganv nina the, Israel samei hei chap chana wipe out sw nina the twmei tei Khamenei ruina chap chana Israel ta describe swlou the cancerous tumor twna. Kumna Iranmei tuang president 2005 ganv khou tei Ahmadinejad ruina tabui sa bo twpui ganv khou hei Israel hei map khou ruina chap chana laganv nina re. Kumna 2012 khou Khamenei re Iran Iraq tuang rimei azuh le twna meeting bam pui ganv khou hei kamei tabui sa bo twpui ganv khou hei Zionist tuang government samei thu Israel tuang government, Israel hei mi tuang bam khou ruina maan puni the twmei ta ai hei confident ni the twmei ta kamei sa e tei. Kumna sa da re, tabui cho twpui ganv khou hei Israel hei cancerous tumor di the samei kiu thu, kara ru sa kumna cancerous tumor di the. Mi tuang cancer tuang suzam hei Muslimmei khang hei problem pat bammei guay hei Israel ruina sin the. Muslim khou any problem tabui kazat kazat pat bammei guay hei Israel ruina the twmei ta kamei hei thualou e twna sa e. Kumna 2015 khou hei kamei sa da re, Israel hei tingkum chuipung bu tang thu how dat ni thu mak khe hei the. Mi kaba kiu thu Israel ti hei swmut puni di the. Israel ti hei swmut kani di the. Israel hei Palestine tiguatlou dat kani the twmei kaba e. Kummei tu tei ataw hei mpeyna, kummei tu tei Israel le Iran kanei relation hei, Supreme Leader hei government khou kusinpui tang hei mpeyna relation hei sina daptuai puni the, swluai puni the, swmut puni the twmei tuang pary sin ni the. Ataw ruina Iranmei tuang policy hei zauc khou, Iranmei tuang foreign policy hei akhat nai. Mi kiu thu tabui cho twpui ganv khou hei destruction of Israel hei the. Israel ta swmut khang, Israel hei map khou ruina laganv khang twmei tuang policy hei naina Iran hei. Heikummei tu tei Iran hei nuclear kasiamh bammei hei tabui khang cho, missile gay gaymei kasiamh bammei hei tabui khang cho, kaniw policy le kachamh khang ram makna, kaniw policy ta fulfill sw khang ram mak cho hei the. Kalam thu kaniw tuang policy thu Israel ti hei swmut sui khang, Israel samei hei katumna laganv khang twmei tuang policy na heikummei tu tei mi hei nuclear weapon hei kasiamh luai kani tu tei Israel khou keylou rap luai the, Israel finish ta gang ni the twmei tuang plan tei Israel hei thay tuang. Heikum twmei thu Israel tuang doctrine ni nai e, tabui cho rapui kang khou the Begin Doctrine theilayna Israel, Iran ruina kasiamh bammei tuang nuclear site, factory, industry ti hei buam US le Israel kanei kariuna keikhai tuang e da. Kalam thu Israel ta swmut khang twmei ta kaniw tuang plan e, policy e, thow tuang policy, Iran tuang policy. Ai karap lou sa kan e, countdown sw bammei tuang clock, Palestine mei tuang quarter khou nganvlou bam e. 25 years khou thu Israel ta how dat ni thu mak khe, adauh ruina countdown kahow tuang. 2015 khou ruina kahowna hei the. Kum e tu tei 2030 khou thu Israel samei how dat ni thu mak khe. Heikumhpui zaeng khou ruina ataw hei nuclear bomb kasiamh bammei hei mi khang ram makna cho hei di da kandihmei tuang question hei. Mi tuang doctrine hei Israel ta swmut khang twmei tuang doctrine hei 1979 Islamic Revolution khou ruina kahow katuang e tei Iran khou. Heikumna Supreme Leader phungclou reymeipu 1979 khou kuphungc reyroumeipu Ruhollah Khomeini ruina ni sa e, kum sa bo tabui kang khou hei Israel ataw hei nai bammei hei Western tuang baanc kazauhna swmei ti hei, mi hei fake de, kiu ramh mak ge, mi hei aniw rui ni nuh mak ge, hei the, aniw ruina nuh mak ge, mi ti hei, mi ti hei, mi tuang Zionist regime ti hei aniw hei nuh mak ge twna denounce sw e. Mi bam ti hei Palestine mei tuang de, Palestine mei thow thow, Palestine mei thu thow thow Muslim mei nunc nina Israel mei tuang state hei fake de, mi hei Palestine mei tuang ram de, ataw taw phau twmei ta, mi hei book khou ni nai tei, kaniw tuang book khou education relic swna chammei tei. Kumna Ramadan, kumna Ramadan bu, Ramadan bu khou last Friday khou hei kaniw hei Quds samei tuang tingmik hei ngai tei. Quds samei tingmik ngaimei hei tabui khang cho rapui kang khou hei Israel mei ruina lam sin kamei tei Zionism, Zionist regime ataw sin bammei, Israel mei ruina Palestine mei lam laa kamei ti hei aniw hei nuh mak ge twna Palestine mei nunc ta, Palestine mei nunc ta support swmei swna mi tuang Quds Day hei ngai tuang e tei. Mi tuang kaba tabui cho rapui kang khou Jerusalem sa dimei tui. Tabui khang cho rapui kang khou hei Palestine mei nunc ta support swmei swna plus ataw sin bammei tuang Israel tuang kandih ti hei hei ta fake de, hei ta nuh mak ge. Mi bam ti hei Palestine mei bam de twna Palestine mei nunc ta support sw zut, Israel mei ta against sw zutna swmei tuang ngai e twna sa e. Mi tuang tingmik e twna sa e, last Friday khou Quds Day twna ngai bammei hei. Samei thu observe swna bammei hei. Kumna Supreme Leader kanei Iran khou phungclou reymeipu Khomeini re, Ali Khamenei re, kanei hei Israel ti hei cancerous tumor samei thu cancer tuang swdui de twna kanei hei thuanclou e. Heikumna mi hei katumna latganv ni tuang e. Mi latganvmei tu tei chai pat pan the. Arabmei tuang country khou hei, ramhmei tei Muslimmei tuang country khou hei, Middle East khou mi hei chai pat puni the. Islammei tuang, ramhmei tei Muslimmei tuang problem samei kiu mei the. Heikumna mi tuang problem kaguayna khou chai pat puni, aniw hei ryanramei khou keylou bam puni e latganvmei tu tei. Heikumhmei zaeng khou ruina mi hei katumna eliminate sw nina re, latganv nina re, hei the. Heikumhmei tuang idea rui da nuclear kasiamh bammei hei tabui khang cho twmei tei Israel tu ning khat ka ti si, ramhmei tei US tu ning ti si. Heikumhmei tuang ideology nai e, heikumhmei tuang idea nai e, nuclear kasiamh bammei zauc o. Nuclear kasiamh luai tu, lou e tu tei Israel khou ta padatlou ta luai the, kaniw tuang ideology tei ataw tu fulfill sw the, kaniw tuang policy tei fulfill sw the. Mi tuang zaeng rui da asei daw lan bam kei kamei ta ni. Khou hei conspiracy theory akhat nai. Mi kiu thu tabui cho tabui gan khou hei, mi kiu thu tabui cho tabui gan khou hei Supreme Leader Ayatollah Khamenei ruina university student nunc khou sa e, Israel hei Western tuang power ruina samei thu US kanu ruina kasiamhlou tuang de. Tabui khang cho tabui gan khou hei mi tuang aim thu Muslimmei tuang states hei zu na ding cho Middle East khou hei guay ti hei sw khay khang de. Kaniw hei chwnchammei tiguak mak khang hei ti da. Heikum khang ruina Israel tuang country hei kasiamhlou tuang de. Heikumhpui zaeng rui da Israel ta tabui nungc ni sina nuh mu bammei, Israel ta tabui nungc ni sina nuh mu bammei, ramhmei tei US ta tabui nungc ni sina Iran ruina nuh mu bammei hei. Tiki thu root cause thu tabui cho tabui gan khou hei Israel tuang state hei sovereignty ti e. Israel ruina, Jewsmei nunc ruina Palestine ta swbak, Palestine swbak pana Israel tuang independent, Israel tuang state hei independent state swna ti e, sovereign state swna ti e, khou ruina problem hei kaguayna kahow tuang e. Kalam thu Israel state tiimei kaba kiu thu US ruina Israel ta sinsw kana, katun ta kamei bangloupui bam swna, bam khatloupui bam sw kana, Muslimmei tuang country azuh ti hei chwn chammei phungc guang ngam mak khang, Muslimmei tuang country azuh tei sw kai khang hei di da mi tuang idea hei laa tuang. Mi hei Supreme Leader, Iranmei tuang Supreme Leader Khamenei kahak ruina university student khou hei sa e twna sa e. Jewsmei tuang state, Jewsmei tuang kandih kasiamh khang swmei tuang idea tei hei Zionism twna kaw e. Mi tuang Zionism ruina Islamic world, Islamicmei tuang country azuh tei hei, Islamicmei tuang kandih tei hei, Muslimmei tuang kandih tei hei sw kasi khang bam tuang di ke twmei ta laa tuang. Kumna akhat ruina tabui cho twpui gan khou hei, Hitler ruina Jewsmei nunc 6 million dugay swluai sa ding cho aniu hei, mi hei mpeyna chu the, mi tei hei kaba rui thay tuang de hei di da, Iranmei nunc ruina lwmmei hei. Hei ta kaba rui thay tuang de, kaniw hei sazin gana Jewsmei khang country tirau nuh khang guang tuang de. Israel state ti khang guang tuang de. Mi rui mi ta khamlou gana Zionism hei, Zionism samei tuang movement kasiamh gana Israel, Jewsmei khang hei Israel kandih ti khang nangniw hei kasiamh thaumei tuang de. Yes, kansak tu sw bam nuh khang de. Hitler ruina tabui bui kansak tu sw bam khang de. Tiki thu hei chang thu aniu ruina chumei kum chang thu sw bam kara ge. Mi hei sazianmei zam khang de. Israel, Palestine kandih tii bak khang mi tuang plan khang de. Mi tuang plan hei tabui khang cho twpui gan khou US ruina, ramei tei Westernmei tuang country ruina, Muslimmei tuang world ti hei, Muslimmei tuang kandih ti hei sw kai khang nchu nzauhmei, unity phungc guang mak khang, chwn chammei ti phungc guang mak khang sw tim de, aniu ta tikai khang sw tim de twmei tuang idea hei da kaniw ruina laamei hei. Heikum timei thu US ta Great Satan the, Israel ti hei Little Satan. Israel nai bammei hei US nai tina de. Lam guayna sw bammei hei khou tei sw bammei guay hei US tuang baanc sin de hei de. US tuang idea sin de hei di da kaniw ruina lwmmei hei. Kumna Israel ruina Iran ta liauhmei akhat naina tabui cho twpui gan khou hei, mi bam khou tei Iran ta Israel ruina liauh liangmei tuang point akhat hei, point akhat hei tabui cho twpui gan khou hei, Iran ruina Hamas, Hezbollah ramei tei, Jihad, Hamas, Hezbollah, Houthi kaniw ti hei support sw tuang. Kaniw ta support sw kana, kaniw ta support sw kana Israel ta rih di sw tuang hei de. Mi hei tabui khang sw tuang cho twpui gan khou hei Iran ruina tha e. Israel ti hei rih hei direct sw e tui tei US ruina aniu ta direct hei attack sw puni. Heikum mak khang ruina aniu hei, heikumhmei tuang group, Hezbollah kaniw tuang group hei support swlou mana Israel ta, Israel le kanei hei rih ti sw tuang si. Heikum twmei thu kage naimei sindui guay hei mi tuang group ta support sw tuang the. Kalam thu Hezbollah hei Israel tuang enemy daihmei akhat ruina, Hezbollah hei Arabmei tuang country na, aniu thay nimei ruina, Arabmei tuang group na, aniu thay nimei ruina ai khra tu first khou ni sa kan the. Iran tu Arab tuang nation ram mak ge, Turkey ni ram mak ge, tiki thu Lebanon tu ku de, Hezbollah tuang group ni ku de. Heikumhmei zaeng khou ruina Hezbollah tu theidauh ruina Israel le form sw khou ruina enemy swna bam tuang thena. Kumna Lebanon khou hei Hezbollah le twna rih sw bammei hei kanak tuang thena. Mi ti hei Iran ruina thay twmei thu Hezbollah khang, Hamas khang, heikumna Houthi khang hei kage naimei guay support sw bam tuang the. Kaniw ta rih ti sw khang Iran ruina thu direct hei rih sin sw ni ti makna thu, Iran ruina rih hei direct sw ni makpui zaeng khou ruina. Hei the asei tuang topic hei. Tabui sw tina Iran le Israel hei zauczih ta tuang cho twmei lam hei thay the. Heikumna ataw thay the. Israel ruina Iran ta attack sw pui gan khou hei USA kazauh rap rap bammei hei tabui sw tina cho twmei ti hei ataw thu idea gang khang the ning e. Neih khat nungc 2025 khou attack sw khou ta ni, or 2026 khou hei Israel attack sw khou ta ni US kazauh de. US le Israel kanei hei kazauh chu bam tuang, kachamh rap rap bam tuang. Mi hei tabui kaba cho twmei tei gyan ta khang the twmei ta lwm the. Kalam thu Israel tuang state hei form swmei hei thow ruina form swlou tuang cho twpui gan khou hei kaniw rana form sw ta ram mak ge twmei ta ai kara tu sa kan kumna United Nation kapi swna thow rui cho US, Britain, Westernmei tuang country, Europemei tuang country ruina form swlou tuang e twmei tei. Heikum e tui tei Israel ruina rih sw pui sik ga US tu tabui nungc na sina palou ni tu hamh mak ge na. US na ram mak ge, Europemei tuang country azuh ruina tabui nungc na sini Israel ta patlou ni tu hamh mak ge na. Kalam thu Zionism samei thow ruina phungc thau ru tuang cho, Jews ruina phungc thau ru ti ram mak ge na. Thow ruina phungc lou tuang twpui gan khou Britishmei ruina phungc thau ru tuang di na, Britain ruina. Heikumna mei tuang idea khou ti hei US ruina mpeyna favour swna as gay ding e twna kumna mi hei UN, United Nation khou phungc thauna kaniw khang kharou nuh mak ge twna kharou tuang e da. Hei the. Kum zaeng khou ruina rih sw chang sw bam, Israel tei attack sw khang sw chang bu bam sw bam sini US tu palou ni thu mak ge. Hei the. Israel ta tabui nungc ni sina palou ni thu mak ge. US na ramh mak ge, country, US sw mak ge tei country baihmei ni chuang gang dat kani de. Mi zam thu compulsory hei nai tina kalam thu Israel form swmei hei kaniw ruina form sw nena sw ti ramh mak khe na se. Mansei azuh tuang support swna kaphian kariuna swloumei tuang e na se. Hei the. Heikum e. Hei the asei tuang video thu kage naimei ni update sw bam dat nuh e. Heikumna news khou hei aniu king pui gan khou hei gyan ta nuhmei puat azuh nai hei guay ra thu ai hei sa ti makna re. Meic guayna ta thunc ku the zaucloumei khang tei.